Kardom, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Bukajan ele constituency ahawar arat akim ki thurkeman. Lakhengko raihini Sarupathar constituency ahawar surihini raingko raisi inko raihini aninkan arve ke jangkang arpen ajok sok cho elong bangbi chorot long bangbi sok chirim chibi long bangbi pen ajok an ke cholong le keman kangcher kalang it akim ke thur keman jijin so meme chetherak meme keman pon Karbi Anglong Autonomous Council EM CEM MLA lapen MP atum Sarupathar ahawar arat akim ke thur keman kapajok pon unji aphan sodak pen hawar arat atum pen choning ripon non-prabjin pen special compensation avar side rat atumaphan kipi kepa jerji aphan ave mapu Karbi Anglong Autonomous Council atumaphan arju pedopon kilik apor se Karbi Anglong Autonomous Council charibang phubang phiatum hawar arat atumaphan chini chot ason lopuse pherangke kahumri dam ahut hawar arat atumpe lamthe nang pidun Towar krongpli kasilam adampar track long leke ponver ajok towar kahinu kachetongna Fuloni constituency ke parlo along towar krongpli kasilam bom atum dampar track atum long leke pon bom uttamji angdeng along ephongvet arve ke jangpon penta rongpho rongpli arat atum towar kachileng kisungnang lasila bangso towar kasilam bom atum labangso towar kahinu angdeng along non amat mesen selam nangji pusi penang an arat atum pen pherang ke athengnu nang pachini dun Fuloni pen uro ningti gathar Karbi Anglong News. The La Pusanti non arve che yang porta la Pusanti celeng nang bom la Pusanti celeng bom kai ta la pulo ni bang la pulo kosto kiso ke ni bandang lo amu tan ngari janglu nang pa no non ta lo yo la song inte non la so putang nang lipen kopi sipui mane sokar dum lage celeng ma chalo sokar dum aju chalo sokar dum se lang le tel kala dam bom to inte la dampar gari ko mama dampar agari sidak celeng pon lo la dampar lage pene forwe gari inte la inhan thok pon no pusi to dapen ga kachipu la so putang nang li pipui claim mai thok pon ngan ke thok pon ko songan pa thu po thok tu sonja la tu claim ngal gari pasi lo kulo non bang nang li tumal ka celeng bang ka siksak sik don nang lo ka sai to pok kai to lo le yang lo bote Kecheng si rong asar sorkar along hong pharla ahem bronson teron ahin pen chepalong dun rong asar ahem sorkar pen hong pharla kachepalong dun chenglake doloni teron arong asar bronson teron abang phuhenlu Nijang Karbi Anglong rongkhang constituency ke parlo doloni teron arong rong asar bronson teron aboha along hong pharla kimi kangpupon bangso ahem kangpupon lake Karbi richo ramsing ronghang arideng pensi ingpupon lu Labang sohong pharla laki MPLA DSH scheme 2018-19 ahutsi chepalong dunlu. Hong pharla kang pupon ke Karbi richo ramsing ronghang ariding pensi ing pupon. Karbi richo pen mai along lam theke paklang pon laki lapuson hong pharla kang pupon long ke pini kang pupon long chenglang lapen lapuson se arong tin arong asar atum sitame lapuson ahem ke long ponji aphan bidi sore he hui sitame jethan seroi nangji puta than pachini pon. Lapen penangarong asar atum pen sitami arong tin lapuson hong pharla nang pipon nangji lapuson nang pipon lo pulotangte alir alon sitami do ponchet lapen ke chingwai chingsai adim sitami long ponpu bangso along alo hiaman pen kachetong don Karbi richo ramsing ronghan singtimu giling lindo sonjoy kramsa chongkhili habe riso lapen ari sang hotum chetong don pen ingsamjin pen bangso mai pachun pon Habis pinjang lewat lo, along ri lo, dan dulu ni terang mana, pala kangpu, abang apa sih tanda ji, non, orang kimi betul lah abang ke non dah lah, apa yang kesal hula julong, lagi orang sipan, pala kikin, julong ada julong cara sesuatu non. Lang le bangke non klan weg lo ma pini pulong weg lo ini temta cerupa lo lagi son mai mantela son kang pulong ke ni temta pini dah kangamara ang phala anala anso se non prang we mi tu mate arang tena kang bara se mata la so tenga chali de
starting claim ni fan position mati claim lo si lote al sele to kan jaron ta teaching report chelang mi bom po si ni ngarong pan ni aklong pan choro palo Dongka Jingthu Higher Secondary School along Freshers Meet Ketalon Pon. Lakha Kripli Korkanthi MEC Constituency Dhentaghat Mati, Dongka Jingthu Higher Secondary School along Peneng, Surihini Rainkorahini Aningkan HS along Men Kache Thabdun Miatum Aphan, Kangthum Karni Mati Karcho Amai Freshers Meet Kepadupon. Chitini Phai Fraser Cap Arni, Dongka Jingthu Higher Secondary School along Freshers Meet Katalon Pon along, Alohi Sarpo Aman Pen Kache Tongdun, Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Togbi Lapen, Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tiswatum, Chetongdun Lapen Chopha Alohi, Longmere Jeng College along Principal Lapen, KSA Dhentaghat Aru Meipu Lapen, Chunbang Lapen, Dongka Jingthu Higher Secondary School along Principal Pen Chenglok Staff Do Anatum Chetongdun. Lason silabang soa mayalong Dongka Jingthu Higher Secondary School along Kapaching Thurji Aphanpura Boys Common Room Girls Common Room Lapen Library along Furniture Hei Hui Akenangsot Langponsi Dongka Jingthu Higher Secondary School Principal Pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tobi Arideng Pen Pinpur Alusidami Pipa Jerdun Lapen Dongka Jingthu Higher Secondary School along Lochar Limati Students Atum Aihin Pen Kilun Kikan Cepak Langponsi Mesen Pen Labang soa may Pachun Pon Sami Langso Pen Longba Moningti Karbi Anglong News. Cutting to higher secondary school, company fan GPS ay sampai hanglo, and like a school to do HSLC 45% something, 46% long HSLC, and higher secondary non freshers keeping under 101. So student atun ke do si nichelo la school ke campus na mission, and teaching staff ta nongko ke dorlang kabi sami ni fan Tekan ben geni lipan tak memorandum na pidin do ni study na pen ni secretary do pen si teaching wa pen tekan akam ke pachuni fasini bori. Tini dolam